Pur. Pur. Cak, mana duit gue? Pur, sorry Pur. Tadi gue buru-buru pulang, kebelet. Emang lihat tuh duit kertasan, dia ambil sama dia. Nih, gue dikasih lagi duitnya, tuh. Aduh, gue udah mau pulang, Jack. Ini duitnya mau pegang, ya. Kan lu bisa nuker-nuker lagi besok, apa enggak sehari sebelum lebaran. Mak, tapi... Udah, mau sholat lohor dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Pak Odi. Neng, gas. Neng Alia, engkongnya ada? Ada. Engkong. Ya. Ada Pak Odi nih. Iya, bentar. Iya. Lu Di, ada apaan? Oh, nggak ada apa-apa, Ji. Cuman main aja kemari. Dulu deh. Ya, Ji. Alia, Bagas, main di dalam ya. Engkau mau ngobrol sama Pak Odi? Iya, Kong. Ayo. Aduh. Ya, Ji. Pak Haji. Ya. Tahu nggak, si Intis beli karpet baru buat di kontrakannya? Tahu, kan gue yang ngasih tahu di mana belinya. Oh, ulu-ulu kemana ya? Kok sampai sekarang belum pulang-pulang? Kalau itu gue gak tahu. Lu ngapain sih cemberut kayak begitu? Hmm? Habisnya emak, Mbak Surti sama Mbak Yanti dikasih THR mukena, Tati nggak dikasih. Siapa bilang emak kagak beliin THR buat elu? Hah? Nih. Apa itu, Mak? Ya lo lihat aja sendiri nih. Tuh. Bagus banget, Mak. Ini buat Tati. Iya, buat elu. Makasih ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain lo kemari? Lo kan pasti sebel sama lo. Rat, lu jangan kebanyakan kesel. Ntar cepet tua lo. Nih, gua mau nunjukin baju koko baru gua, pengasih saudara gua. Oh, jadi lu mau pamer baju koko baru lo? Iya dong. Oke, bentar. Gua ambil baju koko baru gua. Mot, si Pur kemana? Pulang katanya, Bang. Dia mau siap-siap pulang kampung. Pur, lu di mana? Ya udah tunggu situ dah, gua susulin ya. Bang Ojak, mau kemana? Mau ke dalam ya? Iya. Gue nebeng ya, bentar. Bang Ojak, Bang. Gimana nih, Im? Jangan sombong dulu, Rod. Gua juga mau nunjukin baju koko pengasih saudara gua. Ya udah atuh be, cepetan dicoba dulu baju kokonya. Iya. Kok kelihatannya gede banget, Im? Im, saudara lu ngasih lu baju koko apa baju daster? Pur, Cak, mana duit gue? Pur, sorry Pur. Tadi gue buru-buru pulang, kebelet. Emang lihat tuh duit kertasan, dia ambil sama dia. Nih, gue dikasih lagi duitnya, tuh. Aduh, gue udah mau pulang, Jack. Piye toyo yo. Ya habis gimana? Lo kayak nggak tahu mah aja kalau udah kemauannya susah dibelokinnya. Ya udah mana sini duit gue? Ada duit gue 200. Sini. Apaan sih? Yang ini. Ya. Dah, sekarang lu nganterin gue beli oleh-oleh, terus lanjut ke terminal. Jauh amat. Kenapa tadi nggak sekalian di pangkalan sih? Bodoh amat, itu kuman buat lu, udah ngasih duit gue ke emak. Udah, jalan. Pulang kampung. Pulang kampung. Tapi lu balik lagi kan? Ya balik lagi lah, piye to yo yo. Semarang kaline banjir. Masya Allah. Bang Deddy. Tadi siapa? Bapak lu ada, Bob? Ada urusan apa sama bapak gua? Ada apaan, Mot? Saya mau minta papan catur saya, Bang. Yah, gue tinggal di warung Haji Sodik. Tadi di sana nggak ada, Bang. Masa sih? Kalau Abang nggak percaya, ayo dah ke sono. Ya udah. Alia, aku pulang dulu ya. Iya, besok main lagi ya. Iya. Halo Pak, Bapak di mana? Udah di jalan? Ya udah tuh Pak, nanti tunggu di rumah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu mana karpet barunya, Tis? Entis nggak jadi beli, Pak. Kenapa tuh? Entis kira teh masih ada yang harganya 200 ribuan, Pak. Taunya paling murah 500 ribuan. Oh iya, Pak. Karpet yang lama Bapak simpen di mana? Dicuci. Kok Entis nggak lihat dijemurnya, Pak? Uluh, astagfirullahaladzim, Tis. Aduh, ah. Pak. Nah ini papan catur lo. Ada kan? Tadi nggak ada, Bang. Beneran deh. Sumpah. Lo makan sahur kagak? Hah? Mata lo jadi burem tuh. Papan catur segede gini lo kagak lihat. Pak. Tis. Bapak teh dari mana? Olo, Tis, Bapak teh udah pulang ngejar-ngejar pemulung. Ngapain ngejar-ngejar pemulung? Ya iya tuh, Tis, Bapak teh yakin karena kamu pulang bawa karpet baru. Makanya tadi tuh jadinya dibongkar plastik ini, karpet ini. Terus Bapak kasih aja sama pemulung. Yang kebetulan tadi lewat rumah, Tis. Terus begitu Bapak tahu dari kamu nggak jadi beli, ya udah Bapak genjot sepeda kenceng-kenceng untuk kejar si pemulung. Alah, Tis. Untung si pemulungnya lagi ngasok deket gardu listrik. Pak, lain kali mah kalau belum pasti, jangan main ngasih aja, Pak. Untung pemulungnya masih mau ngasih lagi. Coba kalau enggak, mau duduk di mana? Di lantai? Hah? Iya, Tis.